Untu ningwiriritue ndene ya wonokio bwaku. Guti we uri umutheru nkuruki ta Mwathani, na guti gintu kingi, guti untu bungi, sorry, kanyua gakwa nikaganitue ncikura nthu bakwa, ni untu ningwiritue ndene ya wonokio bwaku. Guti uri umutheru gukuruka Mwathani, ni untu guti ungi kinya uriku tiga we wenka. Ningi guti rwara rwa iiga rungi ta Murungu wetu. Bukaria kairi bwikumitie nkuruki mono ta uu, bukareka uturika buuma tunyuene twenu, ni untu Mwathani ni Murungu wa umenyo. Nawe niwe uthimaga mathithio ja antu. Mota ja ncamba ni jathiritie gucicangwa, indi baria bati inya ni bakundiki inya. Muthikiria wakwa, wonthikirite ukari nthiguru, wonthikirite ukiaragia, wonthikirite ukirijaga ukinyunyaga, wonthikirite YouTube, ndaromba mpaka nyaka ndaika inkai twaranirie. Narua nkureterete nkatho kuuma kanyuene gaku. Nthumba igwitwa Ana, Ana ari mwekuru wa Elikana, na nwiji rugono rwa Ana na mwiru we Penina. Penina ari mwekuru uri na twana, baguri nja imwe bari ekuru bairi. Ja uria nkoro eku narua ina mantu jairi, ja uria muture jwaku wina mantu jamaingi jaria wigwatirite ja jaria jari gatigati ka Ana na Penina mwiruwe. Penina ari mwekuru o bairi, Ana ari mwekuru uria mukuru, indi Murungu nagumbitie kiu kia Ana. Aratura igiita rinene mono ati na kaana, na riria etikiririe mwekuru uria munini eja kiri gwe, aratharimwa twana. Bibilia iriuga na mwekuru uju wa Penina aratonywa i kiburi kana rwikumio rwa gucikuura mwekuru uria ethire nja nontu uti mbewenio. Ategwa ona aguciara biiji nkuruki e mugwanja, aguciara ari nkuruki e mugwanja, na tharimirwa acoka iraithiria ona nwe mwene rwigai rwa nja, airaithiria ona nwe wendi na nwe orobata mbere mwiruwe. Bibilia iriuga na rukiri rumwe aki, rukiri rumwe ja ruru nkurokerete, rukiri rumwe aki, uturo bwa Ana buracenjia. Mwendwa wa Mwathani, inkwenda unthikire bwega. Muturire jwaku utiri jwatura jwi permanent au uri. Ntikwona jeka ugatura wi permanent wi nthate thina. Ntikwona jeka ugatura permanent ya gutura maranduni. Ntikwona ja ugatura wi permanent ya gutura wi nthata. Murungu naigirwe gukaya kwa Ana rukiri rumwe. Bibilia iriuga no rukiri, rukiri Penina namumaira, namucikura o rukiri rukauma. O riria iyitue Ana netite Shilo, o riria iyitue netite kuthathaia. Bibilia iriuga gintu kiramuringithagia akikagi kau ari nako, o ta uria umba kwithwa wina munthu ukuringithagia karema karia wi nako, kana kagi karia wi nako, kana weakness iria uri kiri yo. Maybe igotaka, maybe igotagurwa, maybe igotathoma, maybe igotiguumba kwithithiria, goturaga gutethua, gukeja kwoneka muntu ukureta utethio nturene, igwaku ingiragua, gukeja kwoneka mpara nturene, itura igwaku ricanga rijite riria mbere. Narua ndienda ukwira munthikiria wonthikirite rukiri rwa narua, kwina Murungu ucencagia uturo, kwina Murungu uthithagia mariga na akathithia mantu akumakania. Ana atamakirue i Penina kumunyurura. Kwina gintu kiari ndene nkoro ya Ana, kana gwi gintu Mwathani Murungu ekirite ndene ya Ana, gintu gitagwa kuuna maru, kwibanga witho na Murungu owe, kurikania na Murungu owe, kumenya gwita kurita Shilo igongwana, amenya kuringithia Murungu na igongwana, amenya kuringithia Murungu na sandaka, amenya kuringithia Murungu na gwita kiurune, amenya kuringithia Murungu na into biawe. Bibilia iriuga o rukiri rumwe, Murungu aroka kurikana Ana, nontu Ana ari mwekuru kimene nturene, Ana ari mwekuru kimene kiri aciere, Ana ari mwekuru kimene kiri aturi, Ana ari mwekuru utari o bata mbere ya antu, nontu nathikitie kumenithua i mweru we Penina, nontu kwi muntu ukairwa gukuthukia riitwa rikathuka. Mwari o baba, mutano o baba, inya werete atia? Kwina muntu umba kwaria iturene, no ti itura riti mbiji, guti itura riti namba one, guti nja iti namba one eyo, guti kinya nthiguru ii tukwona twina namba one, turaya mbingu iraraia Kenya twakira ki? Bibilia iriuga rukiri ruu, Mwathani Murungu nyuma ya Ana kunyururwa igita riraja, Bibilia iriuga Ana aramenya siri maromba, agutonya Shilo. Bibilia iriuga na mukuru we Elikana ari mutega kwona mwekuru thina inyirikite, mwanka nkoro ewe iremwe inya gukara biakuria neng'anirite, aremwa inya ikuria. Mukuru we Elikana amuria, "Ndakuria, my dear, imbi ikuthangikitie, imbi ikunogetie rungu rwa riua? Anga uni ntikung'anite, anga uni nting'ani nigwe, imbi ingi ikumakikia, imbi ingi igukunogekia?" Bibilia iriuga na Ana ataigagua jareragwa. Nkoro ewe niojurite kiriro. Cia kiria uri nakio, munthikiria, rukiri rwa narua, rukiri rwa narua, ndienda ukwira ugacokia nkatho jana. Rukiri rwa narua, ndienda ukwira kwi rwimbo rurweru ukaina. Rukiri rwa narua, baria barocikuraga, Murungu eta gukwagania kanyua. Ucokie macokio jaria bararagia. Inandi Murungu etite o kubanga. Inandi Murungu etite o gucenjia riitwa. Inandi Murungu etite o kuthuranira. Inandi Murungu etite o kurikana. Inandi Murungu etite o kuthithiria marigana mantu jamanene. Jaria Penina atang'ana kwona. Jaria Penina atang'ana gukuthuganiria. Rukiri rwaumire uri mwaki. Rukiri rwaumire uri mwaki, oja ruru rwa narua. Rukiri rwaumire oja ruru, rukiri rwa narua. Oja uria ruteto rwa Mwathani rukwaria, rukauga rukiri rumwe ruraruka kuumira Ana. Ararungama arauga, "Ii, Mwathani." Mwathani, nawe Mwathani, Ana araromba arauga atiri, "Na nkoro yakwa nigwiriritue Mwathani, na inya yakwa nithunguritwe ndene yakwa." Ii, rukiri rwa narua Mwathani Ana akirombaga, akauga atiri, "Nkoro yakwa nigwiriritue Mwathani, na inya yakwa nithunguritwe ndene ya Mwathani." Nkoro yakwa nigwiritue, kanyua gakwa ikagwiritue, kiriro kiria ndirari akiciuriritie, miciiti iria irari mbere yakwa nithirite inya, ndwari iria ndirari kirio nikinyite muthia. Rukiri rwa narua nkoro yakwa nigwiriritue Mwathani, na nithunguritue ngwirirua Mwathani. Munthikiria, Mwathani athungure nkoro eku rukiri rwa narua, ugwirue igwirua ria kenya na kenya, ugwirue igwirua ria kuurirua i mithangiko ya miaka 10, uurirue i mithangiko ya miaka 2, uurirue i kinyururi gia utuku, uurirue i rumena rwa itura, uurirue i rumena rwa njeku, uurirue i rumena rwa achore baku, baria urijanaira abo ja bari achore na ti achore, ukanyunyanira bo, ukathekania nabo, bakarira antu ba ndene kiri gwe, na ni anthu ndene eku. Bwana Yesu asifiwe. Bibilia iriuga atiri, "Kanyua gakwa ikaganitue, ncikura munthu." Haleluya. Bibilia iriuga, Ana ariuga, "Kanyua gakwa ikaganitue, ncikura munthu." Ana atigucikura munthu nontu ati na Samueli. Ka Samueli aciarwa, ka Samueli onekana, nonekana na njira ya kinyururi, nonekana njira ya kumenwa, nonekana njira ya kwagagua thiri, nonekana na njira ya rumena rwa igita riraja. Haleluya. Mwathani Murungu ariuga, aendene Ana, igita riria Ana aumara akugite u, nditegere mwekuru ugwitwa Penina. Nkona riria Ana agire u, Ana, Penina aogeaga kiri aciere, akogea kiri aturi baria akaranagia abo. Nontu Ana ntikwona jeka nture irithirwa ina kiatho, Ana ethirwa akiewa giti kia mbere, ntikwona. Ntikwona jeka Ana kuringithira kuri na Kuuma ara gwa ntaane ntuurene, muntu uti mwiji eta kuruga. Ntikwona jekana igiita ria kiatho ntuurene, kana inya kanisene, kwi ngugi ana ona irwaku. Nontu aria akumenwa amenwa ni aturi, amenwa amenwa ni akuruki na njira, gukurukira mwiru we Penina, na watenda kuthikira jaria baragia, ngugi ana iria kugia Shilo, mwari o baba ugia Shilo, riria anagire u, a Penina ambiririe kuuga, mwekuru agwikira matami mwiri, mwekuru narona eja gukinya muthia, nandi i matami agwikira mwiri, gwake rukiri rumwe, mwekuru aigua Penina aigua Samueli akirira nyomba, auga, ndikwira mwekuru aigua arumite matu, gekwanya uriuga i mwana uju, rukiri rungi ethira nguo cianiki ome, ndakwira mwekuru niekuru aturi akwira, abera, Penina abera, ndikwira mwekuru narambiririe kwanika ntama iguru, kenda tuciona. Haijalishi vyenye wanasema, itikumakania uria baragia, itikumakania nguo iria bakwona bakauga, i ntame wanikite kenda wirwa wina mwana na utinwe. Mbere gokamatite Samueli, na agaciarwa, na agekwa kiurune kia Mwathani Murungu. Nandi irio Murungu akwona, irio Ana akwona na kanya gocokeria munthu owe. Akauga atiri, "Nkoro yakwa nigwiriritue Mwathani, na inya yakwa nithunguritwe ndene yawe, ndene ya Mwathani. Kanyua gakwa ikagamitue." Rukiri rwa narua Mwathani Murungu neetite kwagamia kanyua gaku, ucikuura anthu baku. Kanyua gakwa ikagamitue ncikuura anthu bakwa, niuntu uu ningwiriritue ndene ya wonokio bwakwa. Guti wori umutheru ukuruka Mwathani. Mwana o muntu no akuthangikie, mukuru no akuthangikie, mwana no akuthangikie, ntura no ikuthangikie, kanisa no ikuthangikie, mwiriga no jukuthangikie, indi kuri na muntu umwe aki uria umba ukung'ana muturirene jwaku, nagwe ni Mwathani Murungu uria uri iguru wenka, we uria waiyirue kiriro kia Ana, we uria ucemaniria mobataro ja Ana, we uria waiyirue kiriro kia nkoro ewe ndene, na Bibilia iriuga muturire jwa Ana, i Mwathani Murungu ugumbitie kiu kiawe. Haleluya! Mwathani Murungu no ukurukiria kagwanda kenda ugukumithia. Mwathani Murungu no ukurukiria gauntune kenda uthoma gikithomo. Mwathani Murungu no agukurukiria ntune kenda anthu baku baithungura bamenye ibau. Mwathani Murungu no ukurukiria kagwanda ka mantu kenda umba kuthoma kithomo kingi. Rukiri rwa narua Mwathani Murungu arikira na rwimbo rwa ucokia nkatho. Nontu nagwatite Samueli, nontu iu naraciare riria arari nario, nukamatite iu nkuruki ya miaka 50, nukamatite iu ria murimo, nukamatite mithangiko imingi, nukamatite micii iti imirito, ika minoga nthiguru, ika kirundu gia Penina nthiguru, ika micii iti Penina nthiguru, na kinya baria bocigiritie, bebie mbere eku kenda umba kurikania Mwathani. Eberia mothu, eberia minoga iu inio, eberia mateta jau jarere nyomba eku, eberia ndwari iu riitwene ria Jesu itijite gukuraga, iji igagukiria na ukaa ukuji nturene. Itikumakania uria bakugitira nurakuire. Itikumakania uria bakuuga uti nao ugakinya. Itikumakania uria bakuuria imbi o wongwa igukuria. Itikumakania uria mbiji ciithairwa ripoti imwe ya mwiri oku. Bibilia iriuga, Ana atathikirire uria Penina aragia. Aturi bati umwenda no eetaga by fire by force. Achore batikwenda umurokera nontu utiria bakinya baroka kwana. Bibilia iriuga Ana atabanogaga, na atakamata nteto iria ijagua, atanoganagia jaria baragia, atanogagua i mantu jaria bathithagia mbere ewe. Igiita riria umenyi uti untu muntu atiumba ukuthithiria, no arungame akuguta ukiigagua, No arungame ukuthe inya ruuji urungamite inya njirene. No urungame ukaigua inya agikuruma utheri. No urungame ukaigua inya urakwaria ciaku imbi. Indi iu itanogagia Penina. Ana. Sorry, Ana. Ana atanogagua i nteto iria ciaragua. Rukirira narua Murungu na thungurite kanyua gaku. Rukirira narua Murungu ariuga ithungurite kanyua gaku. Na akathungura methone ja anthu baku. Akathungura gatigati ka anthu baku. Akuthungura gatigati ka bau bakumenete. Penina uria urungamite uturone bwaku, uria utireka wona ngugi, uria witairwa kibarua akainga akauga no ing'anirie, uria wonaga twana twaku twengwa cukuru akwira indakwira atiumba kuthomithia, uria wonaga gwaku akwona utaka, akauga, "Oi, ndakwira atikorokira." Uria wonaga ati utiumba kuthoma, uria ugaga uti na u witite, uria ugaga uti u wi nario, na utirio ukorogita, narua agakwona ugikirwa ngauni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bibilia iriuga, "Bukaria kairi nkuruki mono ta uu, bukareka uturika buma tunyuene twenu, niuntu Mwathani Murungu wa umenyo." Ana ariaga mwa kanyua kawe i Mwathani Murungu. Riu Penina atikumenya na ngaratanire nontu ki Murungu naringire kiama. Ana ari na Samueli. Elikana mukuru we nacokere kibarene kiawe. Weru na wendo buria buri nyomba guti na bairi mwari o baba. Mutano baba jaria Murungu athithirie jaere mariga. Bibilia iriuga Samueli akiriraga nyomba ng'aa ng'aa. Ana arirungama akauga, "Ui, bukarekeni uturika buma tunyuene twenu kairi. Nikwithwa Mwathani Murungu i Murungu wa umenyo." Ningi niwe uthimaga mathithio ja antu. Mwari o baba, Mwathani Murungu naganitie kanyua gaku rukiri wa narua. Tiga kumakua i Penina uthiu bwawe. Tiga kumakua i rwaria rwa Penina. Tiga kumakua ni uria ungite ekuru. Tiga kumakua ni uria agwatite cuburia mwiriga uruga kiatho. Kinya riria family ijite come together gwaku batienda kwija. Nontu bariuga batijite nontu bwaku, bejite nontu bwa Elikana. Naarua bejite kuthuja, na bejite gukujira, bejite gucionera na metho jao. Uju i Samueli ukurira nja iji, uju i Samueli uciarwa nyuma ya igita riraja. Samueli naciarwa uturone bwaku. Samueli naciarwe by fire, by force. Samueli o murano naciarwe njeku mwari o baba. Samueli o thiri naciarwe njeku iguru ya muciere oku. Samueli narua naciarwe ndene njeku. Cibitari Samueli naciarwa aume itandene, iu ti portion, iu ti kanya gaku ka itanda gia cibitari. Igua mubungwa Mwathani Murungu Samueli naciarwe. Nimbi wikitue nchera by kurikirwa mantu na rumena rwa ginja kana rumena rwa achore baku. Narua Mwathani Murungu ariuga, aria urere utuku naiyitue kiriro giaku. Mithangiko iria ukurukirite Mwathani naiyitue. Ariuga naganitie kanyua kaana. Ariuga, "Ui, bukarekeni uturika buma tunyuene twenu kairi, nikwithwa Mwathani Murungu i Murungu wa umenyo." Na Mwathani Murungu wa umenyo no umenyo. Athithagia jaria antu batirigirite bathithia. Akurukira aria antu batirigirite akurukira. Atangurutana na aria antu batirigite gwatangurutanirwa. Athithagia mantu ja kumakania nontu wa i Mwathani Murungu wa Isaka na Jakubu. Ana agacoka akauga atiri, "Bukaria kairi wikumitie nkuruki mono ta uu, na bukareka uturika buma tunyuene twenu, niuntu Mwathani Murungu ni Murungu wa umenyo, nawe niwe uthimaga mathithio ja antu." Mota ja nsamba, inya ikauga, "Mota ja nsamba ni jathiritie gucicangwa, indi baria bati na inya ni bakundiki inya." Mota ja nsamba ijathiritie gucicangwa. Bibilia iriuga, "Mota ja nsamba ijathiritie gucicangwa." Uju ni Ana ukwinainia nguo akianika, ariuga, "Ii Murungu, mota ja nsamba ijathiritie gucicangwa." Samueli akarira nyomba amuthura, amwira, "Ya ndandi, jaja ing'ota ya nsamba yathiritie gucicangwa i Mwathani Murungu. Ningi baria baturari na inya, nibo Mwathani Murungu ekirite inya nandi." Mutano wa baba nthikira, mwari wa baba nthikira, mota ya nsamba yathiritie gucicangwa. Kirundu gia kwaga ngugi i mota ya nsamba. Kirundu gia kwaga thiri nyomba ya mwekuru na mukuru i mota ya nsamba. Kirundu kia mutana kwaga thiri na ithe i mota ya nsamba. Kirundu gia muciere kwaga thiri na ng'ina nthaka i mota ya nsamba. Kirundu kia mwari kwaga thiri na ng'ina i mota ya nsamba. Kirundu kia muturi na ungi kwaga thiri i mota ya nsamba. Kirundu kia ba mwanka kwaga thiri na mwanka ungi i mota ya nsamba. Ndakuretera uroria bukwira atiri, mota ya nsamba jau yatwire yathekete uturo bwaku, narua yagucicangwa i Mwathani Murungu. Mota ya nsamba yathiritie gucicangwa. Na maru jau jaturari na inya, ijo Mwathani Murungu ekire inya rukiri rwa narua. Mwari o baba, ukira ucokie nkatho. Ukira wine rwimbo rurweru. Ukira urugaruge ja kajau. Ukira na igongwana ukere Mwathani bwega. Nontu mota ja nsamba yathiritie gucicangwa. 5 ikauga atiri, na baria baranyiraga ni baete bakurimia kenda boona bia kuria. Haleluya. Baria baranyiraga ni baete bakurimia kenda boona bia kuria. Imagine Penina ejite gwaku ukuromba ngugi. O waratura akuura nguo kwawe. O waratura uturia maru umuthaitha agukobithia mbeca. O waratura umwira twana tukungwa. Auga atiri, rukiri rwa narua kanyua kana iko goturitana narua. Auga atiri, mota ja nsamba ijathiritie gucicangwa. Na baria batirari na inya ibo bekiri inya rukiri rwa narua. Iria akurungama akauga atiri, mota ja nsamba ijathiritie ucicangwa. Na baria batiranyiraga, baria baranyiraga ibaete bakurimia kenda boona bia kuria. Raithiria uria bagwire. Raithiria baria bakuthangikitie uria bagite inya. Raithiria uria wagwa marune, Mwathani agarura uturo bwaku. Raithiria uria Murungu athithitie mantu jamanene. Garuka anini wone itharimo biria biatonya gwaku. Garuka anini wone itharimo biana uria biakuruka nja. Raithiria anini wone uria miunda ithauka. Raithiria anini wone uria urithia. Raithiria anini wone uria utharimwa. Raithiria anini inya mwikire jugucenjia. Raithiria wone uria Mwathani Murungu ejite kuthithia. Na ariuga teke ejite kuthithia. Karathithirie. Ndaretwa ukuji bwa kuura bukinya kirore, nkwire ijarikitie kuthithua, nontu mota ja nsamba ijathiritie gucicangwa, na baria baranyiraga ibaete bakurimia kenda boona bia kuria rukiri rwa narua. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwina Murungu ugarura uturo. Aturi bana bataiji kethira ana akorwo batuka. Achore bana bataiji kethira ana akorwo na mwana. Maitungurumania jana acoka kwao jari jamaingi. Mithangiko iria ikurukaira uturo bwana iri mirito mono. Guti gintu kingi kithuku ja wina muntu uri amwe nawe ugukunyurura. Guti gintu kingi ki murimo ja muntu egucikuraa na igi riria winario. Guti gintu kingi gikithuku ja muntu ekwaragia ukiigagua. Guti gintu kingi gikithuku ja muntu akumenete kimbone. Guti gintu kingi ki murimo ja ukirija muntu thanine imwe. Haleluya. Bibilia iriuga, Ana aturaa Shilo. Nyuma ya mantu jau jonthe, nkoro ewe yaga inya, aciere bote mwirigene, Ana atingirwa kanya ga kethania mwirigene. Ng'ina ucieji ugwitwa Penina, ukira ukethanie. Biatho biekwa Penina nwe mukiki. Aana betite cukuru, Penina no ugetwa abanga biatho biana. Narua ndakwira ukambi, metha igwita kugaruka. Metha ikugarukana. Kethia uria bwankene no mwire metha nigarukanire. Bau barere ukuruma utuku, betite kugwa magurune jaku bekuromba mbeca. Bau barere kwaria ciaku utuku, betite kugaruka kuromba kwija kuromba gwaku. Rukiri rwa narua bau batiaragia nawe, beta kwambiria ugucwa. Beta kwambiria ugwita mheshimiwa. Beta kwambiria ugwitwa mucore. Beta kwona uti untu buthithika nturene ana ati ajagi no Samueli. No karikana rugano rwa Samueli. Ana akurikia guciara Samueli, Bibilia iriuga atarekererie mwiji ta bienine na biiji bingi. Agwatire mwana uwe nontu no kigongwana, aramukurukia nyomba e Mwathani, atienjetwe mutundu jwawe inya ntuku imwe. Mwari o baba mutana o baba ikia Samueli nyomba e Mwathani. Ikia Samueli nyomba e Mwathani. Tiga Penina anire biiji biawe. Tiga Penina anire acore. Tiga Penina aragie. Nawe gwata Samueli umwikie nyomba e Mwathani. Nikwithirwa riitwa ria Samueli ritwaririe mwanka narua turi. Iru rugono tukuthoma tukiuga iuku ria Samueli. Indi tutaigua rugono rwa iuku ria Penina. Tutaigua rugono rwa nthaka cia Penina. Tutaigua rugono rwa nkuma ya ana ba Penina. Gitumi niki? Baciari mwekuru inya mwiyia. Kinyururi wiyia. Bibilia iriuga ndene ya iuku ria Njuno, guti gintu kingi Murungu athurite na amenete cia ruume rwa rambu na ruume rwa ukuuji bwa urongo. Iria mwigithagia bubui. Haleluya! Mwathani Murungu ariuga, we niwe mwitikua, we niwe Murungu uria utigarukaga. Ugwe no ugaruke, mukuru no agaruke, mwana no agaruke, muturi no agaruke, muciari no agaruke, mutana no agaruke, ng'ina nthaka no agaruke, ithe nthaka no agaruke. Indi Murungu atigarukaga, mwari baba, mutano baba. Garukira Mwathani tumuthathaie. Urito buria urari abu bunthe murekerie. Mwathani Murungu akagamia kanyua kiumia giki, akagamia kanyua gaku ucikure anthu baku. Ka turombe nontu bwa Mwathani Murungu. Cokia kanya ga kuthuranira nkoro yaku. Nurari ukugwa wakara ja Penina. Gituma nyomba gitina muthia. Ndwaa nturene itina muthia. Mecitie nkoro eku yonkwa niete kiingo. Ka tujukie tagaria ria kuromba nontu bwa Mwathani. Rikira njara eku kibarene twambe twirire. Tuthauke na turigicurwe i mantu jaria jaturigicite. Uga, igwe Mwathani, mbigirua kiao. O ta uria kiao giaku gia nture gikari, mpangure irema riakwa, nontu bwa wiyia buria ndi nabu. Mbigirua kiao, o ta uria kiao giaku gia nture gikari, nthambie mono, nthirirwe ni wiyia buria ndi nabu. Nikwithirwa ni ningwa Mwathani, ni mbiji irema riakwa, na wiyia bwakwa ri Mwathani, buri mbere yakwa magiita jonthe. Tontu buu no kiri gwe mbiitie, ndathukia o kiri we wenka methone jaku. Niu riria ukugamba, ugambe neota, weejage o mutheru igiita ria igamba riakwa. Ka turombe. Baba Mwathani, Murungu wa Isaka na Jakubu, Ngai wa kirikaniro, iwe Murungu umunene, Murungu mwitikua, iwe Murungu uria uri na ana. Gukurukira uturo bwa mithangiko na methori jamaingi, Mwathani. Bibilia iriuga no kinyiria igiita uraurukia nkoro ya ana, Mwathani. Mithangiko imingi arakwira igwe, Mwathani. Ukona bumbagirite mbithira ndi nthumba yaku ri, Mwathani. Mbeberia kirundu giki kana kithangiko giki kiothata, Ngai. Na Murungu wetu nwaiyirua, Murungu o kirikaniro. Kwina muthikiria unthikirite wina kirundu kiothata njewe, Mwathani. Atirithagia atiri maana atiakaga, Mwathani. Kwina muthikiria unthikirite o mami ondine, Murungu. Agukara ondine, auma ara ambura wacoka kairi, Murungu. Ndikuthiria kirundu giki inya narua, Murungu wa Israeli. Nkuromba nontu bwa mubungu uju, Murungu o kirikaniro. Uti uthuku athithitie karikiri. Na Murungu wetu uthuku bwathingatana nwe gakuuwe inya ibangi ndene, Mwathani. Ndakuromba Murungu wetu wothiririe kithao kiana. Iji othiririe mubungu uju kithao giki, Murungu wetu. Riunga nturene iji, Mwathani. Riunga nchere iji, Murungu. Riunga, Mwathani Murungu, cibitari iji, Ngai. Riunga nyomba iji, Murungu, ukebie Penina ku, Mwathani. Riunga ntura iji, riunga ki muthaka uju, Ngai. Riunga ki mwari uju, riunga ki muciere uju, Ngai. Riunga Riunga ki ng'ina o nthaka uju Murungu o ntwire. Riunga kiri ithe o nthaka uju Murungu wa Isaka na Jakubu. Baba, kirundu gia Penina gia muturiko, kiria kirungamite gia nchobi mbogi ta rukiri thaa 7 na ugoro, kirundu kia matharau, kirundu kia marumi, kirundu gia kwagira mwekuru gitio. Jehova, njire ndiukirega na ndagikania riitwene riaku we Jesu. Ndaromba inya yaku irungame iguru ria nja iji. Ndaromba inya yaku irungame iguru ria munthikiria uju. Baba, raithiria na uria ukurira rukiri rwa nandi. Murungu wetu ariuga akugeretie na igongwana bionthe, na nandi Murungu ariuga akinyite akugera njara. Baba, untuma rukiri rwa nandi, mwire ithaa riawe rigukinya, igiita ria Samueli guciarwa rigukinya. Murungu wetu, thaura Samueli, nja iji aciarwe Mwathani. Thaura Samueli gi family iji o thiri. Thaura Samueli o ngwataniro nyomba iji o mwekuru na mukuru. Thaura nthiguru yetu Samueli. Murungu wetu, kinyururi kia andu a kinyururi kia rumena, kiria kirungamanite na anene betu, tukiregana twakithiria inya Mwathani. Ndikuromba kiao giaku kirungame iguru ria antu baku. Israeli nikwone Mwathani. Itwone njara eku na ukumio bwaku burungame iguru rietu. Murungu wetu, tumarae nawe na twacoka nawe. Baba, uturitane kwinika maru jetu mbere uthiu bwaku. Ja uria Murungu o kirikaniro anamenyeretie kumatuka Shilo. Murungu wetu, mwekuru uju nomiritie kugia Shilo. Mukuru uju nogite Shilo. Muthaka uju nogite Shilo. Mwari uju akugia Shilo. Murungu wetu, ona uraaccept kwinama maru jawe nyomba ewe. Murungu wetu, kiria giatuma aturia maru jaja, Mwathani, ukareka ukira ati na Samueli, ukareka ukira Murungu ati na ukuji, ukareka ukira Samueli atiririte. Mwathani, Penina igua Murungu o kirikaniro, kenda anona ukuji bwa kuuga mota ja nchamba jathiritie gucicangwa, maru jaria jati na inya ijekiri inya, baria baranyiraga ibaete bakurimia kenda bona bia kuria. Igua Mwathani, we wagamagia kanyua ka muntu. Murungu agamia kanyua ka munthikiria, agamia kanyua kawe Mwathani, agamia kanyua kawe itungai. Baba, ine rwimbo rurweru kanisene thaa iji. Baba, onekane iturene itura riti ukuji bubweru. Murungu, buti buria bumenyeretue nturene, uthithie mariga, uthithie mantu ja inya jamanene, uthaure na urigicure niuntu bwa inya eku, uteme njira aria guti na njira, na aria kwiri muthia tiga kwe mwanjiro ndaike nandi, aria kwaingirwe Murungu ikuthauke nandi, mirango iria iinganirue ni achore niruguke Mwathani, iria iingirwe ni anthu niruguke Murungu, iria iingirwe i mukuru niruguke, iria iingi muciere niruguke, iria iingi mutana niruguke, iria iingi mwari niruguke, riitwene ria Jesu, iria iingi muturi niruguke, iria iingi pasta niruguke, riitwene ria Jesu Kristu, nikuthaura nthumba ciaku Mwathani, nikuthaura Israeli Murungu, ikagite thiri na igakwone, karekeria ukuji o nandi ti ruuju, karekeria ukuji Mwathani, kagwiria na Mwathani nontu uri mugwirania. Igua utumire Jusufu aroka kutheka rukiri rumwe Mwathani. Uratuma Danieli aroka kutheka rukiri rumwe itu Ngai. Igua utumire Mwathani Israeli ikunerie itune ina rwimbo rurweru. Ikira rwimbo rurweru tunyuene twetu Mwathani. Ikira nkatho cia mwanya itina non stop Mwathani. Ikira ukuji kiri aturi betu Murungu. Twaria tunyua twetu tukarongo Mwathani. Indi wacionania Murungu uko ukuji bwina inya. Murungu wetu, uria ucionanirie kiri Ana, uringira Penina anene u Mwathani, atingitikia Murungu. Indi riria amutegere Mwathani, na aracoka araigua kaana ga uciarwa, aciere baria batetaga kwawe bararoka, ekuru baria bataroka kwawe bararoka. Iukune riria ataandika baria mwiriga araandikwa. Baba, ngugi iria atona kanisene irambiria kwoneka. Murungu, riitwa riaku irithunguke. Cokia ukumio nontu uri na inya. Tukurekia mobataro jetu kiri gwe Mwathani. Tukurekia witho bwa nkoro cietu kiri gwe Murungu. Raithiria munthikiria unthikirite Mwathani. Raithiria uju untegerete itu Ngai. Ona methori jaja jagirie Mwathani. Ona rwakai ruu rwa kuguru Mwathani. Ona rwakai ruu rwa kansa Ngai. Ona rwakai ruu rwa murimo o kiu gitikuthira. Ona mirimo iji woria Murungu wetu. Iworia ungagane Galili Mwathani. Ukathithia mariga na mantu ja inya. Oria Israeli ikathauke Mwathani. Tega muthikiria uyu wina nyonta irutete Mwathani na atikumba kuuma itandene. Rukirira narua ndagwitiria inya ikuthauka. Rukirira narua thauka. Ugoka miringiti tupuconie kwi mirimo. Riitwene ria Jesu Kristo. O ndine ti gwaku riitwene ria Jesu Kristo. Ncera ti gwaku riitwene ria Jesu Kristo. Magamba ti jaku riitwene ria Jesu Kristo. Ndwaca rukiri na ugoro ti ciaku riitwene ria Jesu Kristo. Igua Murungu uria urwirire ana ndwe Penina. Rwira nthumba iji ekwe muntu murume. Rwira nthumba iji e muntu mwekuru. Rwira nthumba iji e muntu mwari. Rwira nthumba iji e muntu muthaka. Rwira kaana kaga ntigo gatina ithe kana ng'ina. Kaka gatina angi Mwathani gategete gagutegete. Murungu wetu worwirire ana, woteterere ana, wogwiririe ana. Gwiria mwekuru uju, gwiria mukuru uju Mwathani. Riitwa riaku rikumwe na riukirue. Nontu uri na inya na wi Murungu, ndakuromba na ndagwitikia. Ikumithie na ucionanie, nontu uri Ngai kenya na kenya, ndaromba. Tuge amen amwe nani. Ibwega munthikiria, ibwega nontu bwa kanya gaka umpete, na kanya ka Murungu antarite, ona imbagirite kwaraniria nao rukiri rwa narua. Nkwire riitwa riakwa nditwa Naomi Bwantai, kuma Kaaga. Muthikiria wenda turombaniria, ka nkwe namba ekwa, 07 88 130 473. Iu ya Airtel, uketha wina Safaricom, no undingire inya nayo turombe, 07 95 51 20 23. Tharimo amwe nani, na twonane kairi nontu bwa Mwathani. Samueli naciarwe, Samueli naciarwe, Samueli naciarwe, riitwene ria Jesu ndaromba ndetikia. Amen.